Lela. Ovo je grozno! Skinut ću ti ovo, ne brini. Krila! Sky, krila! Sad je sve u redu. Opusti se, Bloom, samo sam htjela zahvaliti. Hvala ti. Kako se osjećaš? Jesi li dobro? Sad sam mnogo bolja, ali šta je s ostalima? Sky, brzo! Brandon i Stella su pali s litice. Gdje? Tamo dolje. Ali Stella ne može letjeti. Ja ne mogu. I dalje sam slaba. Lela, što misliš? Bi li me mogla odnijeti dolje? Ne, i dalje ne mogu letjeti. Moramo pronaći put do dolje. I to brzo. Ja ću se za to pobrinuti. Ne smijemo gubiti nadu, Bloom. To je znači ostalo od čudovišta. Brandone! Stella, Brandone! O ne, Sky, oni nisu ovdje. Dobro je, znači da su i dalje živi. Hej, vidi! Tamo su. Stella! Brandone! O, hvala Bogu, tu su iz ovih stijena. O, što je ono tamo? Ha? Hej, to je podzemna rijeka. O ne, sigurno su upali ovdje. Stella, drži se! Brandone, pomozi mi! Drži se! Pomozi, Brandone! Imam ga! Stella! Imam te! Ne brini, sad smo okej. Moja kosa je u kaosu i progutala se pola rijeke. Barem je planinska izvorska voda. Mislim da neću još dugo izdržati. Brandone, čekaj! Možeš li se transformirati? Ne još! Nemamo kako doći do obale. Samo me drži, Brandone! Stella! Ne brini, Tehna. Faragonda i Saladin su izabrali najbolji tim. Znam da je to logično razmišljanje, ali iz nekog sam razloga i dalje zabrinuta. U potpunosti vjerujem Skyu i Brandonu. On potpuno vjeruje Skyu i Brandonu. Izabrali su najbolji tim. Oprosti, Riven, nisam te vidjela. Događa se. Mislila sam da si s Museom. Ha? Što? Zašto? I ona je jako zabrinuta. Ha? Oprosti, Riven, nisam ti htjela smetati. Ja ću... Ne, ja idem. I onako moram nešto obaviti. Stella! O ne!
ruku! Drži se! Zašto je struja tako jaka? Upali smo u vir! Brandone! Da, Bez obzira na sve, ne puštaj moju ruku! neću, obećajem! Brandone! Imam te! Pa, što ćemo napraviti? E pa ja idem za njima. Hej, Bloom, čekaj! Ha? Stella i Brandon su u opasnosti, pa ne možemo ih ostaviti. Ne znam, Bloom. Rijeka je sigurno povezana sa onom koja je mene odnijela van. U tom slučaju su sigurni. Lela je u pravu. Uzalud se brinemo, sigurno su dobro. Kladim se da su se vratili u dolinu. Okej. Izađemo onda i mi na površinu i pridružimo im se. Ni ja ne želim ostaviti Stellu i Brandon, ali nemamo vremena. Pixiji su u opasnosti. Mogu se njih dvoje brinuti za sebe. Uspjet će se vratiti, mi ćemo završiti misiju. Krenimo. Tako mladi i zaljubljeni i tako su slatki. Ej, ko ste vi? Ko ste? Hej, znate li koji je vaš kristal? Spusti me dolje, znam hodati i sam. Opusti se, već si 3 puta pokušao pobjeći. Brandone! Čekaj, Stella, bit ćeš... Pogledajte kristale. Imaju ovu divnu tirkiznu boju. To znači da će se nešto važno dogoditi u podzemlju. Podzemlju? Je li to vaš grad? Kakve veze ovi kristali imaju s tim? Vidiš, u vrijeme našeg rođenja svatko od nas je bio povezan sa jednim kristalom. Boja tog kristala reflektira događaje koji će se dogoditi u... Prekini! Dosta je bilo sa tim kristalnim glupostima. Nitko osim tebe ne vjeruje te stvari. Znaš, Aburto prije nije bio ovakav. Nekad je imao djevojku X, ali ga je ona iznenada ostavila. Bila je baš dobra, mada nije ni upola dobra kao moja. Ne opet. Ne želim čuti ni riječ o princezi. Svati to daveš u jedan. Nastaviš li ovako, ni žaba s jednim okom neće se htjeti udati za tebe. Znači nisi zaručen za princezu? Sanjam je svake noći. Predivna je, čista je kao podzemna rijeka, elegantna kao alabaster i sjajna kao zlato. Uskoro ćeš vidjeti njezinu kraljevsku palaču. Pogledaj. Stella! Hej, Stella! Jesi li dobro? Kako se osjećaš? I dalje si vrlo blijeda. To se dogodilo s mojim licem, nikad se u životu nisam ovako loše osjećala. Imaš li glavobolju? Ne, ali potpuno sam iscrpljena. Bi li mogao donijeti onaj bokal? Ima vode u njemu. Ne brini, neću te povrijediti. Ti si vila, zar ne? Zašto to ti tvoj prst rekao? Ne. Znao sam da si vila kad sam vidio kako slatko držiš svog dečka za ruku. Hvala ti. Sad ga vrati točno tamo gdje si ga i našao. Tvoja je moć zvijezda, sunca i mjeseca. Naša magija je suprotna tvojoj. Ne možeš ovdje dugo ostati.
Što to radiš? Vraćam ovo na mjesto. Evo, princeza hoće da ovo stoji tu, ovako. Wow, vaša princeza mora da je stvarno posebna. O, preljepa je. Uskoro ćete je upoznati. Što ti hoćeš? Ništa. Nisam zabrinuta. Ne, ali da sam ja otišao, odavno bi se vratili. A. Nevjerojatno, toliko su slični. Dođi gore. Hvala. Znate, princeza još uvijek nije izabrala muža. Još uvijek stignemo osvojiti njezino srce. Ali sam siguran da će ovo cvijeće oduševiti. Evo je, dolazi. Princeza Amentija će vas sada primiti. Kleknite. Oh. Princezo Amentija, Sponsus vama na usluzi. Ovo su ruže iz ponora. Ubrao sam ih samo za vas. Lijepi su. Kakav lijep miris. Hvala ti, Sponsuse. I jedna letica je uvenula. Razočarao si me, Sponsuse. Ali ja se ispričavam. Nisam primijetio ja. Gubiš moje dragocjeno vrijeme. Ovo su naši gosti. Da, ovo je vila Stella. Bože, kako odvratna odjeća. Da, hvala. Ni ta tvoja odjeća nije ništa. Šuti, Stella. A ovo je Brandon, njezin dečko. Ne mogu vjerovati. Kako si savršeno i skladno građen. Za svo poštovanje. Tvoje lice je apsolutno savršeno. Princezom, pocrvenit ću, ali imate dobro oko. Ne, princezo, molim vas, ne. Brandone, postaćeš moj muž. A? Lejla, hodamo već satima. Jesmo li se možda izgubili? Ne, sjećam se ovog prolaza. Srce drapajuće. Njih troje su potpuno sami. Možda im treba društvo. Hej, još uvijek si tu? Moj zaručnik će sad imati vremena samo za mene. Ajde, odlazi. Ne odlazim bez Brandona. Stella, u redu je. Samo se nekako dočepaj površine. Ne možemo preživjeti ovdje. Vidiš, moj dragi se potpuno slaže sa mnom. Suoči se s tim, djevojko. Ne. Hajde, Stella, moraš doći do površine. Nikad. Jesi me čula? Nikad. Neću se oženiti s tobom ni danas, ni nikad. Ova kruna je za tebe, ljubavi. Pronašla sam svog princa. Ali ja nisam iz podzemlja. To je ovdje u podzemlju tradicija. Princeza može izabrati bilo koga da bude njen princ. Za mene je ovo noćna mora.
Brandone, ti si moja jedina ljubav. Ne, makni se od mene. Slušaj, ja volim Stelu, a ne tebe. Kako volim jake muškarce. Bićeš odličan kralj kad dođeš na prijestolje. Dođi, slatkišu moj. Ne možeš se udati za mene, ja sam druge rase. Ali ovdje u podzemlju princezina želja je zapovjed. Dođi, Brandone, bit ćemo zauvijek zajedno. Ne, taj film nećeš gledati. Stvarno me nećeš ženiti? Moje srce pripada Steli. Onda? Straža! Dovedite Stelu nazad u dvorac, odmah. Konačno si shvatila. Nemojte joj dozvoliti da izađe na površinu. Ovdje neće dugo izdržati. Ne možeš to napraviti. Naravno da mogu. Još se uvijek možeš predomisliti. Dobro, oženit ću te. Kako divan zvuk. Super je. Njuzi bi se svidjelo biti ovdje, jel da? Da, ovo bi za nju bio raj. O ne, još čudovišta. Brzo, bježimo odavde! Samo malo sunce i bit ću opet prelijepa. Stella magija Wingsa. Stella se opet vratila. Bloom, možeš li se transformirati? Prostite, moram se još malo odmoriti. I ja, nećemo se moći boriti s njima. Vidi, eno pećine. Bloom! Kad bi se samo moglo transformirati. Faragondino sjeme. Probajte magično sjeme čudovišta. Ne, nema dovoljno svjetlosti da bi narasli. Čekajte! Imam svjetlost koja vam je potrebna. Stella! Pustite mene! Jaha! Aha! Hej, vidite ovo. Dobro obavljeno, Stella. Stella! Sredili su moje miljenike. Dubino, tresi se pod mojim riječima. Ovo je potres. Što da radimo? Ovuda! Kojim putem? Ovim putem. Poljubi me.